Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 9, a neu 26 pan 50 na ciang. A nungzuite in amaute lakah, "Kua lian pen ahi hiam?" ci-in khat le khat a kisel uh hi. Jesu in amaute ngaihsutna thei a, naupang khat samin ama kiangah a koih khit ciangin, "Keima min tawh hih naupangno a sang peuhmah in kei zong hong sang ahi hi. Kei hong sang peuhmah in kei hong sawlpa zong a sang ahi hi. Bang hang hiam cihleh note laka a neu pen in a lian pen ahi hi," a ci hi. John in, "Sia aw, nangma min tawh mi khat in dawite a hawlkhia ka mu uh hi. Amah in eite hong zui lo ahih manin ka kham uh hi," ci-in a gen hi. Jesu in, "Tua pa kham kei un. Bang hang hiam cihleh no hong langpan lo peuhmah no pawl ahi hi," ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.